Эки, мейи-маар, тыва кижилерим, турай Няа йыл келир. Бо мындыг ийи көрүнчүктелген ристен далганнар-биле мындыг чарыш мандаринни каастыг мен. Мында Коёхару Готогэниң сураглыг эптиг хинээгиниң чаасаан хеви. Ол хинээгиниң ады Кимэцу но Яйба, челбагалар өлүрүкчүзү дээр. Амды бо чыбыгны мынчаар тыртар, аяр истиг. Бо ойнаашкын мандарин. Бо мандаринниң көк бүрү бар. Мандарин дээрге узун назын темдээ. Ам бо ристен далганнарны улуг ак айның 11-ниң соонда паштааш чиир мен. Бекке экисинер мен. Бо амды мынчаар тыртар. Ол соң мында мындыг далганнар бар. Көрүнчүк далганнар. Няа йылды экиди уткуур силер, эки чолну, магалыг черликти, бек кадыктыг болуңар.